Ithumwui Sunday wui khokharum hili apam ngatei ngateida eina, hili regular sālāk eina makakā, avāva ngasotnao, Sunday kachida miss masāmana, kathar rākachinga. Ishiwui General Secretary na katong chili welcome sāhaina kha ina chu atam chālāk eina mapankakhui, Ojā Ayo, Lodi Road wui eina regular sālāk eina meeting rākakā akha lāk. A hi yur ot kasānaona kathālala, hili city hili pamlaga, Varivarali khokharum, kala Varivarawui naongarābingna kazipda khalei kaji hi, atam hi khuishoklaga khokharumwui sur rāsāchingda khalei hi, ithum khanuithotbinglila, tailāk eina leida khaleibingli encouragement kachungkha miya chi hāngngai. Aja Sunday hi, next Sunday mazangkhuiluila, ishiwui Mrs Beauty, ala hili nao khanili kasāngkha wungyur pamlaga pamhaorada lei kasāna. Kha Varivarana khamong somiluishitlaga a otpam katharwui vang, aja date 5 li a New York li vāluihaora. Kha hili pamlaga, ala shimkhurla nao khani kathumma hili pamphura. Ningsanglāk eina church li katom khami, nawui shongzala Varivarana sokhami shongza ngasāranu kajipa chi hāngngai kajina. Achonthang Tuesday thang hi, ishiwui TCP Gurgaon li, Ojā Chuireishang, chiwui pastor in charge sāda khalei, kala home missionary Khaveishangna, anina thānlaga Gurgaon li leida khalei khanuithotbingwui, matailāk eina singles bingwui, mayarngalābingwui kazip akha sāi, chili athum 80na rāzanga. Athumva ngashun hi hithāda service kakā hi athum otna masāpaithumda athumwui convenience sāmeikap kajiya, pung 10:30li rākaziplaga rāma pung 12:30, pung 1li pāng kajina. Second Sunday kachida, khareli Ojā Varengam, ara Ojā Masot, ini tāzangchinglaga, ashiwui church li katā hi sokhami ngasāchonna. Mila teohao, room nala kha teomei haokada laa kasāla, rākazang katong china laa sāhaoda thāda khokharum chi mapung phāna kajila. Ashina chonthang ashiwui theme chi Matthew chapter 5 wui 13 eina 16 hili base sālaga athang Homi John nala hānghai thāda, nana kachangkhat Jishu Khristawui disciples na thikasuna akha jiakha, nana chiwui alung chili zanghairakha nawui mirin hiya lamting eina maringranmana. Nawui mirin hiya khangayamma mirin sāki kajina. Okathui hili nana okthuilaga nawui vang eina mi khangateiwui mirin chili khangayam chi machina kashak kazāli khangayam ngarumsang thāda nawui mirin chila ngarumsangki kajina. Kala suitāda khaleiya, kaja suida jiakha makhaosangda khalei, nganamsangda khaleiya, kashak kazā hili restrain kasā, machiwui quality chi ithum leilaga, nana khalei pam chili, society wui chatkhanaowui lungli, nana Vareshi akha sāda okthui chān, chikathāwui Vareshiwui acham aram makhaning, Varivarana maningchāng acham aram chili, nana mangarumthuihaila kha na khaleiwui vang eina, nana chi restrain sāki kajina kajina. Kala na kachangkhat Jishu Khristawui thikasurana jiakha, nana ringda khalei kaji hi mazatlaga, ngaheizatlaga maringmara. Kahorwui nao thāda zatlaga, na china kahorli pheikar haoda, nawui ngalemli khaleibing chinala, oh, hi kazikna, hi kazarna kajipa chi mathingrik eina theilaga okathui kaji hi khanuithotbing vang kahak challenge na. Tachonthang ithum mi 60 sukha maximum li expect sāi, kha chili turn up kasāpa chi mi 80 sukha. Ta Varivarali kachungkha ningshi, Varivarana aja hili leida khalei church kāda khalei mang maningla, Gurgaon li, matailāk eina Sikandrapur li pamda khalei, compact eina pamda lei ishi Tangkhulnaobing. Haknana kahai otpamla maningmana. Kathāla ringkhavaiwui vang kachichāwui talent chi khuishoklaga ot sākhangarokwui lungli zang chotlāk kajina athumwui mirinla. Kha hili Varivarana athumwui manglārinli, phasārinli sustain sākhamiwui maram akhapa chiya, athumnala Varivara chili ngayinlaga ali poksinglaga kazatwui alungli, khangatei tribe leida khaleibing, chili church maleimada khaleibingwui khanuithotbing okthuida khaleina, chi church chili rākāda khalei Tangkhulnaowui khanuithotwui kharing kharak chila ngakhei khangaina machutpai chila, ngatei kachangkhat kajila. Varivarali ningshisa. Ajakum International Youth wui Day chi chonthang August 12 li mayonkahaina. Okathuiwui eina UN wui definition li youth jihailaga athumna zingkum 15wui eina zingkum 24 hili athumna zangngasaka. Laga ashinala ashi hi define kasā atamli ithumna hāngda khalei kajipa hi khangatei state wui ashina youth chi kali horakhala kajipala respect kasāakha katongwui mahut sāda. Chieina okathuili arui ashiwui definition hili kazang hi mi khanuithot hi zingkum 15wui eina 24wui alungli 1.2 billion leidalei chi youth hi. Ishi India wui eina jiakha ishina kum 15wui eina 29 hiwui lungli youth hi 420 million leidalei chi. Kha zingkum 15 wui eina 35 li youth da count sāsangni chiakha 600 million sukhalei chi. Okathuili leida khaleiya ngaleibingwui ngachaili youth wui population na chungmeikap kaji hi aja ithumna okthuida khaleiya hiwui capital hi Delhi na yang, hi ngalei hina youth kaji chungmeikap chi. Ishi Tangkhul chi Delhi vangla youth wui population hina church wui lungli athang iya 80% sukhalei china kachuli yangni chiakha 90% su hiya thāda youth mangda leida. Chieina ithumwui worship hila, ithumwui tui khamatui hila, youth li relevant kasā message hila darkar sāsā. Youth bing hina church hi rākālaga athum relate sāshapda leikha masāshapda leikhala kajipa chila yanga yanglungki jihaida. The glory of the young man is their strength, jida. Khanuithot akhawui tekhamatei kaji hiya athumwui pangshapna chi. Kala kuisamchar kahai kaji hi khararnaobingwui khayākakāna jida. Khani hi akhana teomei chakshimei kaji maningla, kha khanuithotbingwui matailāk kahaiya athumli machut kapai kaji chi kali leikhala jiakha athumwui mirin hili khamathā, khamathing, kathak, yangkakā. Or kahakla nathumna henna henmei papammi thāda. Kha mathāmeikap kaji chi youth hi papammi sai. Khamathing hila nathumna mathingmei phalunga. Kathakla nathumna thakmei phalunga. Kala ithumwui alungli yangkālāk eina ping pang sālala youth kajiwui alungli leida khalei hi naoshinao nganao eina khararnao kasārnaowui marakli youth bing hi leida khaleina. Chiwui eina youth kaji hiya mikumowui rarkasangwui songsāli mataimeikap kajipa chi ngasāki jihaida kajipa chiya ichukmachu kajina. Ajakum International Youth Day wui theme chi From Clicks to Progress, Youth Digital Pathway for Sustainable Development kajipa china theme sā. Ithumna digital wui arui technology chi mataikasangwui lungli, matailāk eina phone hi devices bing, service bing, artificial intelligence bing, hibing katong hi shichinserlaga, ara hi shikachinwui mangā eina UN hina 2030 wui lungli achieve sāngai goal kha lei kajina. Hiwui goal hi achieve sākhavai vang digital wui okathui hili matailāk eina hi shichinda khaleibing hi youth bingna sāhaokada, athumna collect sākakhui data bing hi kachiplaga okathuina rinda khalei hi achieve kasā chi khayang tharan 70% chi china achieve sāshapi chi. Laga athumna kahāng tui hi ithumva angka eina makhotshokrarmana. China kayākha ngachon khala jiakha hiwui cost wui, achieve sāki kajiwui cost wui lungli 55 trillion suitāmei ngasaka jida. Chieina UN wui Secretary General na hithāda hānga, ajakum, achieving the Sustainable Development Goals requires a seismic shift, which can only happen if we empower young people and work with them as equals. A seismic shift, sudden sālāk eina, ithumna neinu khanuk sā, tremble sākha khanukda khalei chi. Sudden sālāk eina, dramatic sālāk kahai, drastic sālāk kahai shift kasā darkar sāi. Okathui hili ithumna rinda khalei chi vāshungsa jiakha aja atam hili Laga chikhala, khikhala jiakha, khanuithotbing hili pangshap sangmilaga, pangshap chi ngayarmilaga, ithumli khararnaobingli ngaraichāhaida phaninglaga, ot sākhangarum kajipa chi matailāka jida. Athang ina hānghai 2030 wui lungli, SDGs 17 and 169, 169 hina target na. Hiwui 17 wui ngachaili matailāk eina, chānjam sāda ina thāda akha khani kapangshok chi. Ithumna tuina kahaoda khalei, ungshok kapai akha chi khikhala jiakha zero poverty chi, ringkashi makhalei kajina chi. Zero hunger chi. Khipākha thaihaowa, rachanghaowa chi malei chi. Good health and well-being, quality education, clean water and sanitation, affordable and clean energy, decent work and economic growth. Khangatei kachungkhali lei. Kha matailāk eina, ithum okathuili okthuirumlaga, ithumwui environment hi chakshilāk kahai hi kathāda mathāsangngasaksi. Ithum kakhanang kakazāwui lungli phasā mathāda leida kathāda phāngasaksi. Ringkashi kathai kacham kathāda sāshimitsi. Kala ithum kathara mangkapai tara chi manglaga, ithumwui ayar khavā sāmathāda khalei sanitation hi tharchāri eina kathāda pamrumsi. Ithumwui mirin hili affordable sālāk kahaiya, tharlāk kahaiya energy chi kathāda khuisi, kala decent sālāk kahai ot sāsālala, decent sālāk eina ot chi sālaga economic hili kathāda develop sāngasaksi khala kaji tharan, hiwui khamataiya role hi aja ithumna technology hili thāda mataisanglāk kahai atam hiliya, thaklāk eina ningna, thaklāk eina ngavenglāk eina thangmeilāk eina shichin kashapbing chiya khanuithot sāhaoda, khanuithotli alungthungli chang chi pamsa jihaira di. Te hi ithum okathui shong eina phaninglala mei, thāda hi ithumwui dreams na. Kha sālala ungkashung kachangkhatpaliya sakkasakna kajina. Kha saknai jihaoda kharin maleila maokthuipai kaji. Matailāk eina ithum Tangkhulnaobing vangla chonthangla ishi Freshers Sunday li matailāk eina khanuithotbingli rinlaga ithum matuingarumhaira. Kha ithum hili rāzangda khalei khanuithot ithum katongala, athang Homichonna hāngkahai thāda, i Vareshina kajipawui identity chiya rimeikapta leingasakngaisera kajina. Laga chiwui identity leihailaga, Varivarana nali aja nganuida khaleiwui stage li haimilaga, khanganuinao akhana sākapai, sākashap, opportunities kahak kasomihaida khaleiwui alung chili, nana phaningki kaji hi, nala thaklāk eina rarhaora kho. Nala matheikhuila, nana matheiranglakha, khararnao kaji onhailaga, nali sāshapkhamei, nali mathākhamei, nali ngavengkhamei, khangateina replace sāmamanluiki kajida. Chiwuivang eina, Varivarana ithumli, hili Proverbs li Solomonna kahāngda, Solomon hi ana awunga kasā tharan, a hi zingkum 20 sākhana. Khanuithotli zangda khaleina, nganuilāk eina leida lei. Ana awunga chi kasālaga, ana kakapi Proverbs lungli, athang kapikahai thāda, hey khanuithot, nawui khayākakā, nawui mathingrik kahaiya, machut kapai kaji hiya, nawui yāngkakā chi, that's your glory jida, nawui tekhamateina jida. Kha hiwui tekhamatei, nali Varivarana somilaga, hithāda shāngkhangasak kaji hi, nana yaruiwui shebawui vang, awunga wungram chiwui vang, kala matailāk eina Varivarawui wungramwui vang, nana shichinhairakha, khanuithot kajiwui khayākakā, tekhamatei kajiwui kakhalat chi shok kajila. Kha nana khalattali chukmajalaga, namangwui vang selfish sālāk eina, nali mathāngasakda khalei chi, nawui makānkhana shimānki kaji, nawui pleasure vang nana shichinthuihairakha, nawui kathem thangkhamei Varivarana mida khalei hi, khangateili sheba kasā vang maningla, langkasoli akachang sāda promote sāthuihairakha, chiliya Varivarana design sālaga, nali nganuikhangasakwui shokngasakkhangai katonga chi chiya, yaruina masamphangmara chi, kala Varivaralila ithumna machikatrarmara jida. Ithum hili rāzangkahaiya, aja Youth Day hili, international wui eina yanglala, khararnaobingna chukmajalaga, khanuithot aja phāda khaleibing hiya, khipāmei khala jiakha, kachangkhat nawui mirinli vision leilaga kharing kajipa hi mibingnala, kala nawui mirinlila, ina kaphaningli successful kasā kajiya, na dreams leiphalungki kajina, na vision leiphalungki kajina. Ithumna Bible hi kapā chitharan, Varivarana shichinkahai kachungkhawui alung hili, khamatai Khataiyabing chiya, ina kaphaningliya, khanuithot mang zanga. England li Jihudinao akhamangna Prime Minister sāi. Benjamin Disraeli hi Jews na. Ana kahāng akha lei. "Almost everything that is great has been done by youth," jida ana. Awui atamli la kahāng. Thāda astek mateilāka, hakmahālāka, da sākahai katonga hi chungkhamei chi khanuithotna sāi. Ithumwui mirin hili, ithumva khanuithot jiakha, ishi Tangkhul eina yangakha khi hāngsi youth jihaira ithumva zingkum 40 kānnaila sangfuki jihaida chang. Arui zingkum 35li pocket money avali kapo leifu, avāli kapo leifu. Youth. Kha okathuili kachangkhat successful sālāk eina pheikar thuikahai, Varivarānala hokhuilaga awui wungram vang shikachin kaji hi, ya, zingkum 8wui einala haophok haowa, Bible li khayang tharan. Zingkum 15, zingkum 17, zingkum 20. Athumwui apam hili, atam chili nganingda leilakha, chānjam sāda ithumna Old Testament li khayang tharan, yaronnao akhali zingkum 17 atamli Varivarāna ali dreams mida. Awui mang rāshimān ngasaklaga, awui dreams hi thāda kahao phāphā kaji, ya, officer sāngai, ya, kahak sāngai, da kahak kaji kajipa, officer chi kapa matheimana, thāda officer sāngai, thāda kahak sāngai kajipa maningla yang. Machingrik eina, i hi sāngaiya kaji ningli zangkhangasak. Awui mang hi ana share sā tharan shimkhurnala, avāvanala ali khayar karar makhayang malāna lei. Mei nalāka, nawui mang chi tao, ithum katonga nemhaole, nana chuihaole. Avala avāla nawui azingli khorumhaole. Da mashimshilaga malung khavātla zangvā zang jida. Kha ava kachangkhat awui dream chi wuklungli leikahaila, maram chi Varivarā eina kharā ngasāhaoda. Zingkum 17 atamli. Ana zingkum 17wui eina dream chi fulfill sākhavai shongfa zatphok haira da phaninglaga, ngateihāng eina ana zatda khalei shongfa chiya, maso katāwui shongfa thāhaoda. Ana ringrakda khaleiwui alung chili, Varivarāna ali ngasā ngasakki kaji mirin chi, arui ngalāngda rāshokra kajipa chi mahāngrar sālala, rāshoklākra kajiwui ning chili, ana thāda nganingtitlaga, awui khalei apam chili raola sālaga zat kajida ava. Chotchānglāk eina zat kajida. Phātoplila azanglāk kajida. Awui mirin hili ana mathang mathang shongza chi zatlaga, zingkum 20 makāranglaga awui dream chi fulfill masā kajida. Ali mang rākashimān eina mang chi ungshung chili zingkum 20 zanga. Hiwui zingkum 20wui period hiya ringkaphā atam maningmana. Ana chara mashokmara da chara chi ning mateolaga mashokngasak kaji. Kala Varivarāna ali chili ngachonmihaoda, makhananglaga ning mateolaga ava pamthui kazang kahaida. Laga chiwui kakhanangwui alung chili ana shānkakhui chi naoda shimpanlaga nao leikahai tharan naoli aming phoksang khami chieina yangakha, ava awui kachot kachung katonga chi kakhalat leilāk kahai, purposeful sālāk kahai kakhanang kachot thāda ana shānkhui jida. Kha hiwui alung hili Varivarāna nathum khanuithotbing, ana pangngasakta, mathāngasaklaga, ngavengasaklaga, themngasakta khalei nathumbing katongali Varivarāna warning sālaga general eina theingasak khangai akha chiya, na khanuithot akha sālaga, nawui tekmateilāk kahai atam hili, na vulnerable sālāk kahaiya nawui mirinli area leikho. Nawui kongli kapai kasui leikho. Nawui dream chi fulfill sāki khalei haklāk eina hapkhano kapai area kha leikho. Chiwui area chi na aware sālu jida. Hipa yaronnaopa hila Bible na kahāngpava, ala nganuida zingkum 17li ya, ava well built and handsome jida. Aphi changchāna awui phasā hi. Phasā phālākki shi. Awuk thāda kangpam chi maning chi chang. Thaopam chipali mahāngmaningmana. Kha awui phasā, phaphor chi, mawong tālāk eina, aso arep chi leilaga, chimang maningla, khayangli yangkhangai, handsome sālāk kahai jida. Nganuida leilakha, khanganuinao kachiva hi kasui leiphalung kho. Laga chiwui kasuiwui ngachaili, kasui haklāk kahai akha hi, yaron matheirakha, ngalā matheirakha, kasui chila hakmeilui ji kho. Hili khareli, 19th century wui writer akha, George Lawson na hithāda kahāng akha lei. Awui shepshi tui hiya, achālakha shepshi tui kharar sāhaida, hi shichinakha, ya mapāthei. Kha samlāk eina khalat kashokli, ana kahāngpava, nawuili khamathā leila ji. Na azak mathāla kajina ana ngahānda khaleipava, chili mashitsangalu jida ana hāngda. Kha na nemchemrihailu, modest sālu, ning ngasarlāklu ji. Na mathāngaila, ana question sāluishita. Hey, khangarin chi leilu, khamathānaobingwui khalen kasang kachungkha chi nali makhalei chiwui vang ningshilaga na ringphālu jida. Hiwui yaronnaopa hi, phasāla phālāk, yaronla mathālāk, kha awui mataimeikap chi mirinwui katong chiya phasā phālaga yaron khamathāpa china maningmana. Chila zanglāka, chila matailāka. Ali shichinda khalei mibing china awui khamathā chili ngayamlāk eina, ningyāng unglāk eina, ning machānlāk eina yangkakhui samphanga. Chikathā mi china nali otram ngathākhami chitharan, akhavaiva chi, akhava chi ringkaphā leida. Ngalā khamathā, yaron khamathā kajiwui angam kakā, hiwui advantage la leilāk kho. Kha ini khaniwui, inina chakta khaleili china chuimeikap chuihairakha, akatang asongva, chila thāda arema athot thap thāda angasā thuilui kahaila. Kha hipa, yaronnaopa, Varivarali kathei yaronnaopa hiya, ana awui stages bing chi zatmamānla kazat kazat apangli Varivarawui presence na ali ngayurmi ji. Laga Genesis wui account li kahāngpava, Varivarana ali ngayurmihaoda, ana khavā khavā chili, mibing chili sokhami chi leingasaka ji. Awui mirinpa china, ana pamda khalei, awui ngalemli pamda khalei akhavāshili shāngsangngasaka ji. Ashili ringphāmeingasaka ji. Nana ot sālaga ot kasā pamli, nana lilaga ngachāng makāla sārek kajina, kapingwui jina business manmi kahai maning kaji. Kha nana kasā apam chili ningsanglāk eina vākasāwui vang eina, shimkhur chili Varivarana nali somilaga, nawui ot ngarutbing hili sokhami rāshunglaga, sokhami chi nawui matangla, kha nawui mirinwui sokhami chi khangateili machi katum thāda tumvāngasak kaji. Kha hiwui alung chili atang kahāng thāda, yansai khavai, Varivarana nali mapung phālāk eina somiki kajiwui ringkaphā chi nana mahātkhuiranglakha, ngahunmihailaga, maikashili tātung kahaili leikhavaiwui element makhalei maningmati. Chieina yaron khamathāpa hili kahaolāk kahaiya, preinao, akhava akhawui apreivana ali ningchāngnao, khangateiwui vang maning. Awui yaron khamathā chiwui vang. Laga Bible li kahāngpava, latlui, latlui, latlui da sui. Kasui akhashi kharāli yamshok kahai ngavai. Khanishili yamsap ngavai. Kha suida khalei apam chili, suipaisonlaga toilāk eina suikha, khongluipailui jiti. Chieina thangmeiakha, hi iwui khalenna, i khongluira kaji apam chiliya, makhongluimara da manganingsonla, kateokha kakasei chila thangkhamei lei jihaida. Te hipa hiya, chili ana nganinglaga, a hiya raopamli pamda leihaokada, akhava chiwui kahāng nganālaga, awui sākashap eina tangdava, awui shongva, ana shanaopali chitheida khaleiwui lungli compromise sākhangai, ningli yield sāki kaji achak akhala machitheimana. I kachangkhat eina maningchāng phalungmana, kachangkhat eina hi wuklungli conviction leilaga, i compromise masāki kajina pa chi, shanaopana yanglaga theikhui khavai kajipa chiya, machut khavai ava sālāk kajina. Chieina awui phon chi hukshokmi kahai vang eina, ana mashunglāk eina khanganingwui vang, ana mashungda khanganingwui pheichon chili yunrālaga, raita kahai kashan kachonpa hi khuilaga, akhavapa chili, chili ili tukkida rālaga, ina ningreilaga awui phon khunkhui kahaina, ali phātopli sanghaoda chang. Ana zatrāda khalei rarsang maman chili maminranglakha, chinghamna kaprollaga, masina phanrollaga, kachingna rorollaga, athei chi minsanglaga mapung kaphā thāda, Yaronnaopa hina Varivarāwui hokakhui mangāli awui mirinwui purpose akha theilaga, Jihudinao akha sālaga, Yahwehli khorumlaga, ali haikahai situation chili compromise masālāklaga khānglaga kazatwui lungli, kasik kasā, mirinwui kasik kazā hina ali rarsangngasaklaga, a hi Egypt wui civilization li atam chitharan Pharaoh wui court li leida khaleiya theithangkhamei katongali tāmeikharda theivā kashapa mayarnao akha ngasāhaoda. Varivarāna yur khani kankhuikhavai vang, Egyptnaoli kankhuikhavai vang, Israelnaoli kankhuikhavai vang da ali nganuilakha eina prepare sāphokhaoda. Laga kanna kankhuilāk kajina da. Awui mangli rāchitheilaga zat tangki, zat hongki kaji theivākahaina, ana Prime Minister kākasā tharan, ana zat kahong atam chili kachungkha kachipsanghailaga, zat katang atam chili mi khipālikha mathingasakla, Egyptnao mang maningla, Israelnaobing, Jacobwui naongarā 70 eina haophoklaga, aramava millions kāthuikahai katonga chila ringkhuingasak kaji khipāwui eina do. Ichamcham kahaiya, ordinary sālāk kahaiya, kha Varivarāna talent eina sokhami kachungkha eina endowed sākahaiya yaronnao akhana, awui mirin chi masāpharanhaila, mirin chi kakhalat leikhangasak kajiakha, awui yangkakā, awui khamathā, awui kachui aptitude pa chi shichinlaga okthui kharā tharan, yur khani kankhui ji kho. Hi khararchanna ara ithumwui vangva. Kha hili zangda khalei khararchan chi manglāna kasatlaga kapimi khangasakta. Chikathā yaronnao ngalānao chi aja ithumwui atam, Tangkhul Church wui alungli lairik tamda khaleiya, ot sāda khalei yaron ngalā sāngasakngai kho. Na kaji akhawui vang eina ithumwui yur hili kachungkha sāchira kaji. Chonthang ashiwui theme chi, "Be an influencer" jihaida. Mili nawui mirin hina affect vāsālaga ngacheingasaklu kajina. Kachui office li pamla, nana hikathā konnung kachui office li pamlaga, na thāda kachuiya ngasotnao kachungkhawui lungli, ngakhei khangaina kachuiya mi akha sāda kapam. Kala chili pam mamānlaga, nawui Varivarā chili phaningunglaga, compromise masālākla, wuishong yāshong, ngareikhangai, kateikhangai, kachungkha leisālala, khangayamma machi thāda, mibingna experience masārang kaji chi, nawui eina ning mathingshok khangasak kaji hi, ya, kayākha tongzāra do. Zingkum 15 kakā atam chili, Judahwui ngalei hi phungtupkhuilaga Babylonli khuivāhaora kajiwui alung chili, athum khanuithot kathum mati hi Nebuchadnezzarna awui yangsang khami akhava chili hānga, cho, Israelnaobingwui eina yaronnao kha kapangkhuilu. Kha kachikathā yaronnaora, physically defect makhalei, thāda khangakhai maleilāk kaji, mathingrik kahai chi khuilu. Thāda awui aptitude hi, awui ningli chuida khalei tamkhui kashap, phap katā kaji hi, any field li thaklāk eina tamkhui kashap, chikathā khanuithot chi khuilu ji. Laga ana hili Bible li Daniel li hāngpava, laga handsome kasā jida hi. Ezekiel long, Jeremiah long thāda marān sāda Daniel liya makhuivāmana. Kha ava Isaiah long thāda, ava royal family na rā jida. A hi wungnaowui shimkhur shokda leira da phaningda khaleipa hi, matailāk eina Hezekiahwui atamli Varivarana rāhāngkhami chi, nawui descendant wui eina, nawui ashee asā zanglaga, hithāda royal family wui eina pharākashok kachungkha hi ngalei khangateili khuivālaga, thāda eunuch sālaga, awungawui sheba sāra khalei kajipa chi hāngngaisā kaji. Daniel zingkum 15 mang. Chili vākhaleolaga, ana Jihudinao akha sāda Yahweh kajipa hili kathei akha sāda, phasāwui shong eina Nebuchadnezzarwui akhavābingna kakapang chili qualify sākahaila, zangpaikahaila, khiwuivang khala jiakha lairik themda lei. Aramwui culture and language hi thaklāk eina tamki kajina. Chieina awui court li leida khalei kathem thangkhameibingli ngahānki kajina. Chaoda phasāwui shong einava qualify sāhailaga, ara ashiwui themda khaleibing chili chungmeida, ngateihāngkahai kazingramwui wisdom eina, kazingramwui manglā china ngayurkhamiwui mirin pā chiya athumna mamipaisila, athumwui training na masamphangpaisila. Chieina Daniel kala awui ngasotnao mati hiya vākhaleolaga, hili Bible hili kapikahai yangakha, mibingna, scholars bingna thāda, hina hida leira, hida leira da hāngngaroka. Teenage naobing china ithumva mamakhaongasakmara chi, tui chi defile masāmara chi. Khi defile sāki chi. Awungana abortion sāmikahai, ithumli zālu, manglu, lairik themkhavai, kuingatok mathākhavai da, aramwui atam chiwui kathembingna, awungana zālaga phasā phāki kaji hi, awui azingli sheba sāki kajila phasā phāngasakngaiya. Iramwui kashak kazāli hi zākha phasā phāmeikapra, kuingatok mathingmeikapra chi kashak kazā khami chi, chi katonga chi mazāmara kho. Kha khi zāra chieina, iliya hanthothap mang milu, tara mang milu jihaoda. Chieina kaikhana hiya Jihudiwui dietary wui law chi yanglaga, sā mashaimara chikha kaikhana yoda, sā katonga hi Jihudinaona mashailu chila mahāngmana se. Ha, chi maningakha athum hiya, ithumna hili prasad, prasad da mayangnao chang. Khameoli rimeida phulaga semkahai kashak kazā hi yaosai kajila, devotees bingna, ngasotnaobingli, ringkashi kathā chamnaobingli mizā, mimang kajila. Chithāda rimeida mahāngranglaga, aramwui khameoli chigatkahai kashak kazā da leira dala phaning. Tathākha ashiwui kashak kazā chi vegetable chila chigatda leira se. Sāmang maningla, kajipa chi chukmajalaga, thākha khiwui vang ra khala chi horchakta masangmana. Kha hāngshokda khalei statement pa hiya conviction akha leilaga kahāng thā kaji. Khamayonla mayon kaji. Chiwui vang eina kaikhana kahāng pava, oh, chiya khiwui vang khala jiakha, athumbing hina Varivara chili tekmatei ngasakngai, Varivarawui sāshap pangshap chi phongshok khavai vang opportunity akha. Babylonwui court li, Babylonnaona kathānnaobing, yangsangbing hina athumwui ningli matakhak kahaiya, matheithangmeilākrang kaji akha ningli rāpui khangasak chiya, Jihudinao ashee mati phangā hina zimiksho tharā thangwui lungli athumna kapangkhuilaga zāda khalei kashak kazā hi zā. Khangateibing china awungana kapangkhami kashak kazā hi zālaga, awungana kapangkakhui kazābing chili Jihudinaobing hina tharāshida maipānla mathāmeihaowa jida. Thangkhameila athumna mataimeihaoda, awui in charge pa china rida hāngda, iwui kuirangra da jida ana kahāng pa. Iwui akhung, akui shimānra. Khikha sāda na suisuiakha, yang makāthurakha, thangkhamei suitairakha. Kha athumna confident leilāk eina chang yanglu thāda, tharā thang rida milaga, tharā thangwui result chi theilaga, ningkachāng sālāklu da, awungana mikahai period chiwui alung chili, training chi kupkahai tharan, awungawui mangāli vākhaning tharan, Jihudinaobing chili Babylonnao khipānakha mamatairarmana ji. Varivarana ngayurkhamiwui lungli, Varivarawui sokhami chi machuttitlaga, mikumowui theithangkhamei, mikumo experience himangli maninglakha, mik eina makathei Varivara chili khayāshilāk eina, awui window chieina sohailaga, Jerusalem zong reiunglaga, thangkachida Varivarali kathumsi ngashun pam kaji. Amingla ngacheimihaoda, address la ngacheimihaoda, kashak kazā eina ngacheimira da kasāna. Kha khangatei chi ngacheimishapla, mangacheimi kharar akha chiya, ana shitsangda khalei Varivara, awui faith pa chiya mangacheimirarthumada. Laga naoda awunga eina tangda, Nebuchadnezzar eina tangda, ina sākhi kho, chapter 4 li chang. Iwui pāng eina kakapi kho. Danielwui Varivara hi Babylonwui Varivara mathāma kho. Danielwui Varivara hiya apuk apakwui Varivara kho. Ava ngatei phalunga. I sā onhailaga zingkum shini, ahā kharlaga, iknguirali yulaga pamlaga, aja i ninghaira, awui Varivara chili khorumlu jida. Zingkum tharāda phangāwui yaronnao akhana, Varivara chi khipākhala chi theikahaiwui lungli, Mangkhangai, sākhangai, kasui kachungkha chili mapamsanghaila, makongluisanghaila, Varivara chili khayākashiwui vang eina, mina manushilapai, mina chipatlapai chili chongmeikhada khāngkālaga, ali awunga sāda khalei a eina tangdala, awui azingli pamkasang thāda, ana shitkasang chili shitsangthui kahai kaji hi chang. Achiwui atam hili, ithumbing nathum khanuithotbing vang, ithum khanuithotbing vang, haklāk kahaiya apong khani, kongluipailāk kahaiya, compromise sāpailāk kahaiya apong khani chiya, Josephna ngasungda khalei kasui chi, nathum katonga ngasung jida. Danielna thāda kahaolaga khanuithot akha sāda kahao kapai ot chi, nathum mangālila haiserda leida. Khi zā, khi mang kaji hi, kapanglaga zālu, manglu jida. Ari arai, chamkhor chimangli maningla, ishiwui missionaries bing chaili ara taosang kok mamangthura. La hoksāla shaingailāka, ava pipi lo sāhaida shailu, shailu jina ithumnala. Kha aja rākathat tairda. Taonglingla ta hapta akha ta ngachei. Next week li ngachei, ngachei ta. Ala. Achon thang khani thang ngaida. Awuk khamasaili la yang. Chālakha shai kasā. Achuli shaingai ungda. Nathumwui kukre jila. Sāthei sāpa che. Chi thaira ranglaga shai katāwui khangayam chiya. Kukre ya saipa phalungla, chi phaningung chi. Laga tiri khamang, khalum chi mangta chila. Ya, awuk thuingra da chang next day. Laga khamkhuiya di. Laga khani thangwui thili, shaingailāk eina unglui chila. Horchaktak thaina nai chili, ashailui. Ngayammeilui chi. So, wukthuingarului chi. Ya. Arimangli maningmana. Drugs mang chili maningmana ina kahāng papa. Yaron ngalā akha sāda, Varivarana khami, nawui phasā hi, nawui yang hi, kasāngkha nana maintain sāngaila ithumwui stage sāhaiakha, nana kayākha phasāla masāla makāluimana. Thāda ngakhun ngapai neo, pai neola da nganirki pam thāda nganir siya masāpaimana. Hikathā atam hili, nana masā makhaohaila, nana masāshimānhaila, mina yangngailāk kahai, yangkālāk kahai, ning machānlāk kahai mi akha thāda nganinglaga, nawui yang chi, mina yangkhangai chi, kaphā Varivarawui otram khangathali, kala nawui mirin china Varivara chili chuida khāngkā khangasak kaji hi, kayākha important sādo. Aja hili pamda khaleiya Tangkhulnao ithumbing kachungkha hili khamathā kajiya thāda kahao ngaroksersa. Legitimate sālāksa. Khamathāli matheida kahāng chila hāngsesa, honda marak akhaliya yuishihaida khamathāla matheida mahāngkhangaila ngavai chang. Ya, nao, awuila chili makhaila kajipali mang, apali matheida hāngngaithuikhangai ngavai ne marak akhaliya. Khamathā chilila mathei jihaosa. Khamathāda khaleipana, pangda khaleipana, Varivarana tuina kahāng papa, malāngsolu jida. Jeremiah wui 9 wui 23 li hithāda hāngda lei, "This is the word of the Lord," jida. The Lord says so. Khi hāngdo jiakha, kathempasina kathemwui vang malāngsoranu jida. Kapangapasina kapangwui vang malāngsoranu. Kashāngapasina kashāngwui vang malāngsoranu. Kha khiwui vang lāngsora? Nana i khipākhala kaji Varivara chi theilaga, Varivara hiya lumashan katheiya khamashung khangarongana kajipa chi okathuili okthuida leilakha, chi phaptālu ji, chili Varivarana mathānni ji. Lāngso hi maleilu jida, khi khuiwui vang eina. Marānao sāda, zingkum 12, 3 kashungli ava marānao eina leisāhaoda. Persia wui court chili, Susa kaho citadel wui alung chili, awungva kapangra jihaokada, Jihudiwui ngalānao akha rimarāda rāzang kajina, kha Varivarawui program sāsā jida. Awui cousin brother, avāva khani chi pharārum jina. Kha shanaopāwui avāvapa hiya thakta thihaokada, awui cousin brother pa china ali nganaokai. Awui aming chi Hadassah jihaida thei. Kachipava myrtle tree kachina chi. Hiwui tree hiya chingri kahai leikashiwui symbol na jida awui aming chi. Marānao sāhaoda shim sailāk eina ngayumtir eina pamkasāna. Kha Varivarana ali azak khamathā, phasā kaphā chi sangmi jida. Chieina awui cousin brother na, hili Ahasuerus na, Xerxes dala hoi, ana awungva Vashtiwui mahutli akha kapangra jihaira. Chiwui vang eina, iwui ichar na vāzanglu. Jihudinaona da mahāngalu. Awui cousin na kahāng katonga chi nganālaga, ngalā mathālāka kajiwui alung chili virgin na jida. Hiwui context chiliya virgin maningla khipākha mazangpaimana ji. Chieina ali khuivālaga, vāzang ngasakhaiwui alung chili, matakhak eina ana phaning kasā chili langmeida, chiwui yangkasangpa china ali leishihaowa jida. Chieina awui beauty wui care wui vang eina, ali saklāk eina yangsangmilaga, awungwui mangāli shanao kachungkha contest wui vang rā kajina jida. Hili athumli kachāng 12 hi phasā sāmathāngasak ji. Kachāng tharuk hi myrrh wui thao chieina neolaga massage sāmilaga, thāda ahui alunglila nganamzangsak jihaida ayarmangli maningla yang. Laga chikup kahai chili perfume eina kachāng tharuk chi mathāngasaklaga, nganamphāngasaklaga, mathāmeikap kaji kasak kazā mi jiko. Shanaopa hili Varivarana ngayurkhamiwui ningsā khangazip chi lei, khamathing chi lei. Varivarawui pāng eina semkhuilaga awui sakyuiwui creative sālāk kahai, yangpailāk kahai, unique sālāk kahai khamathā chila lei. Awunga Ahasuerus wui mangāli khuikhavā chitharan, Bible na kahāngva, ali mathākhamei khipākha mazangthumada, ali khuithuihailaga, shanaopa hili queen sāda khuikahaiwui thili, ali awungana kayākha shitsanghaokhala matheimana, kayākha mathāda, kayākha awui ning chili pāngasaksikhala matheimana. Kha shanaopa hili awunga hina awui wungram tangkhai milu jilala, mikhangai chigatkhangaiwui ning chi awungali rāsangmi jida. Shanaopa hi ana awungva sāhailaga, ara iwui pleasure wui vang, iya luxurious sālāk eina, ya Jihudinao ngachaili ili kapangkhuilaga, iya tolanli pamlaga machimada. Varivarana hokhui kahai shanao, nawui mirinli Varivarana purpose akhava leilaga pheikar ngasaka chi theilaga, Varivarana themngasaklaga, hili fuvāngasaklaga, hili pamngasakda khalei apam hi na khalattawui vang mang maningmana, kha Varivarawui wungramwui vangna, Varivarawui mibingwui vangna, Varivarawui yurwui vangna kaji hi Esther theikachakchak jida. Naoda ali Esther kajipava the star kajina, sirā kajina shimo. Ana atam akhali makhangayi ot akha sāhaoda. Makhangayi jiakha athumwui practice li, athumwui convention li chithāda masāpai kaji ot akha thuisāhaoda. Kha hiwui ot hi ana sāhaora kaji mangāli, zimiksho kathum thang ana fasting khui jida. Aramnao katongla fasting khuingasakda. Khangayi, makhangayi kaji, mikumowui shong eina, court wui alungli khalei ain chatkhana chili mangayilākthura. Kha hili thanrākhami chipammida khalei Varivarāshina, iramwui yurna leida khalei situation hi, iwui ning hili burden rāsangmilaga, porāshi ngakhumlaga khalei atam hili, if I perish, I perish. I shimānakha, i shimānhaira. Kha i pheikāra da courageous sālāk kaji shanaopa hi. Awui thaona kaphā, awui bravery hi kachina rākhala chang jiakha, Yahweh, avāvana shitsang kasā, awui cousin na shitsangda khalei, mathang sāda, zingkum 18li, mathālāk eina foundation lay sākahai shitkasang china. Aja nathum hikathā city li, Varena lumashanmikha, tākhamei ngalei khamathā apam chili, mathākhamei otpamli, chuikhamei ngasotnaowui status li haimilapai. Kha hiwui shanaopa hiya chili kānganinglaga, awunga mangāli masāran chi akha sātharan, awungana khi hāng do, hei masāran, khi achei arei matheila, tukkhuilu shaothat haolu machimate. Ya, nana hili rāda khaleiya, khikha leilākda leirasei. Nana poki kaji hi, iwui wungram tamkhai milu lu da, miuke hānglu, hānglu jihaode. Ana hāngki kaji chi, khangachee kakhayak leila hānghai phunglaga, chiwui mathangli, awui kaphaning hi kathāda ungshungra khala jiakha, Varivarawui thangkhameiwui alungli kasat mihailaga, hasty sālāk eina, ngachee ngachamlaga, emotional sālāk eina lam sāmada, cool head, mathālāk eina ana thākha hithāke, hithāke da mathang mathang plan ngasā chi. Matakhaknai. Khararchan hi kapā tharan, yo! Jihudinaowui Varivara, sāshap pangshapa Varivara, mashun bichar sākhami Varivara, awui atamli, Purim kaji phanit, aruila March 14, 15 li, Jihudinaona phanit sāchingda khalei Purim chi, marāva, zingkum 14, 15wui shanao, Varivarali khangacheevana, awui mirin chi Varivarali zanglaga kharingwui vang eina, Jihudinaona mamalaimane, thot thot kachida, hili pamda khalei, leida khaleiya, nathumbingli, nana leida khalei dream chi Varivarana fulfill sāngasakra kho. Ambitious sālāk eina nana tamsuda khalei chi Varivarana kapai ngasaklākranu, athei mathei ngasakranu. Kha chiwui point chi mashungranglakha, hiwui alungli nana kazat chitharan, konglui kapai, sui kapai, mai ngarei thuikhangai, hanung thuikhangai kachungkha leira kho. Ngavengmeiki kachithā, ringphāmeithuiki kachithā, ningli da zangra sālākra kho. Kha ningsālu. Achonthang ina kachili do, ishiwui care group day li kakali kali chang, aja ithumwui Delhi kathā city li pamda khalei, Delhi mang maningla, khangatei city lila, ithum mayarngalābing hili shim eina tālaga pamli, ithum kachiva ngaraichāda kasui khalei akha chiya ngaraichāser haokada. Nashāmei kachang maningakha, nachara kachang maningakha, shim akhali live in sālaga ngahān khangaonaone kajiva eina mangayur pamlu kaji chi ina hāng kajine. Chieina rākazanga naona hāng kajire ili mi akhana hāngrālaga, ojā chiya church lila hānglu se ji. Hili pamda khalei, ithum 40, 50 himang maningla, hili rākāda khalei, church li pamda khalei khanuithot katonga sā darkar sāki jihaidai. Na preiva maningthukada, na gahara maningthukada, na vangalānao sāhaokada, yaronnao sāhaokada, na khalattana arrange sākakhawui situation chili, ina marakhali thāda kahāng thāda plan sākachakchak kahaiya, deliberate sālāk eina konglui khavai khalenna khalattana kasang thāda chang, plan kasā accident chi shokkhangasak thāda, chikathāwui situation li pamhaiakha, kongluipailāk kajiti, distract kasāpailāk kajiti. Ina hili zingkum 17, arui pastor sākharāwui lungli, counselling li kachungkhana hānglāk kho. Hili pamkasā kharar khamei yaronnao kaikhana, nganuichon eina innocent sāda kāda khalei ngalānao kaikhali kathāda chiphatmi do, kathāda thānwuimi do, phaningkhami, leishikhami, kachithei sākhaninglaga, mi akhawui mirinli ningai khamāwui khamā sāngasak kahai, ning kakatatwui mirin chi ringthuingasak kahai, nawui pamda khalei shimpam chimang maningmale, nawui ot kasā apam chilila, nathum ngalānaobing mathingrade, yaronnaobing mathingrade. Nawui ningli innocent sālāk eina Varivarali khorumlaga, nana sāda khalei akha hi mapung phālāk eina sāra da zatda khaleine. Kha chithāda makaphaningmi, wuishong yāshong leihaokada, na chili yangda khalei chi Varivarawui nao, Varivarana sokhami naone da matheila, Manglā makazanga, aman kapaiya, ana ngareo kapaiya, ana shichin kapaiya, ot thāda nali yanglaga, nali manglāli yurkhangasak, nawui mirinli shongfa chi zatshi khangasak, khanukshong sunu khangasak mi kachungkha leihaomo. Mashitsang phaphālu. Mina nali gari eina phungmiki jilala, mina thanmiki jilala, mina ngachonmiki jilala, sakta leire, aja ne, ina kateokha extra khangateili makhami chi nali miki kaji tharan phaningluishitlu. Khiwuivang khala changda chukmajālu. Varivarali kathei mina nali leishilaga ngachonkhami chi akhane. Kha Varivarali makathei mibingva ngalā khamathā chiliya sinā thāda, sināli langmeida kakhui ngavā kajide. Yaron khamathā chiliya saklāk eina khuithui kahai ngavā kajide. Nawui mirinli Varivarana mapheomipaimane kajiya maleimakho. Varivarana horchang horhao kajiya maleimakho. Kha Josephwui mirinli Varivarana sokhami chi pailāk eina somi. Samsonli Varivarana tekmateilāk eina somide. Kha Joseph eina Samson. Samsonwui mirin hiya Hebrew chapter 11 li kasangde. Chi Varivarawui lumashan khami matakhak kahaiwui sarukne. Kha ala ngalānao prostitute akhala zang, apreiwui athā sakzā kahai akhala zang. Laga chiwui thili masakzāla, ali thiranu da silver thingkha shākha samphangkhavai vang, shanao ngalā khamathā akhana, yaronnaopa hiwui khangachan kali leikhala da phāta phāsanglaga maphāshokrar. Kha yur akhana, shanao akhali yur akhana lokhui kazang jide. Khikhikhala na chikathaolu. Mayarpawui pangshap kali leikhala da mahānglāk, lastly akui simi kahai tharan, amik laksotmilaga, awui khanao atamli ana ringda leilaga Palestinenaoli sākathatliya, chithang khanuk thatkahaina chungmei kachungpava khararchan chi thāda vātange. Kha Varivarawui kachangkhat Samsonwui vang plan sāmi kahaipa chiya, kharepa chi chi maningmahaide. Awui lumashan khamiwui lungli ana shichinmilaga vākapei china akhane. Kha hili pamda khalei nathumli chang, Varivarana chang, mapung phālāk eina somilaga, Varivarali kachangwui, ringkaphāwui, kachangkhatwui mangahunla, matektāhaila, mapung phālāk eina khangatam chi nawui ngasā ngasakngaiwo. Kakhaneli, ithumwui mirin hili ara khanuithot kachungkhana casual sālāk eina sakta makhuilui kaji, kajipa hi chang, haokaphokli nali addict sālaga mangalan shoknarluiki kaji kasak kazā chikathāli nana mazangsālapai chang. Kha ina yangakha, ishiwui society hili debate sāngarok sālala, hi phāye, maphāmane, khiwuivang eina hi shichinpai da mashichinpaimane jida, ngaphatlu, ngaphatlu. Kha kachangkhatwui kharing kharakli shimkhurli vāzanglu. Naongalānao akhali khararchan sālu, naomayarnao akhali khararchan sālu, preinao akhali khararchan sālu, even gaharnao akhali khararchan sālu. Chamkhor khamang hili naongalānao akhana ishāvāwui khamangwui vang ningshi mangvālang. Ishāvāna khamangli kakui vang Varivarali ningshi mangvām. Inaomayarana khamalipnao sā vang ningshinai mangvām. Kha ara hili city li shokhai nathumbing, even church kāda khalei nathumbingli nang eina tangda matakhak machimare. Machap yangsarngai kaji, machap khayang mang maningla mang masui kahai, manglaga khamathā apong justify sākhavai, hikathā hi phasā phai jise, chāngchāda mangakha khi khamathāmani sise, au kakazāli, nao pharāli ngachonni se, chithā kamaina thāda hāngkapapai ji hānglaga thāda pheiva shumlu. Tālāk eina mavāpaimade. Thāda rātheihaode, sāpaini jiya, masāchi thathāse, sāpaini jiya, inaoliya, iwui shimkhurliya manganai thathā ngasakkase jiude. Aja ithumwui alung hilila, nathum naoshinaobing, kateokha chuilaga skill leikahaibing hila, khokkha sāda ungpamhairakha, nathumwui standard nao raise kasānao chiya, khangachā tara makhaning kateonao chi machapkhuiakha, chi mangkhuilaga pāhaila chang, phone eina khararchan sāngarokphada leide. Chiwui excitement chi share sāngarokphada leida. Hi taplāk eina, khaifuli, hamli, tarali sanglaga khamukuina, taplāk eina mei thotphoklaga, khangatar kharā chi matheila ngatar satkahai thāda, khikha makhaning thāda khamakuiya khalei chang. Nawui ojāwui ara chi vāyang, nali rarkhameipāwui athumwui chi earning chi ayang, athumwui center chi yanglaga, Honda hiya kashunghai atamwui haida da ashiphokla, ana makhangatar atamliya ngatorhaomo. Mayam shokluira kaji. Hili aja Varivarana nawui tekhamatei chi kali leikhala jiakha, nawui tekhamatei chiya nawui pangshapli lei. Nawui pangshap jiakha phasāwui pangshap mangli maningmana. But your moral strength, your spiritual strength, nawui character hi important sālāk kajila. Nawuili kathem kayākha leilala, thangkhamei kayākha leilala, character hi maleithurakha, Varivarawui eina kharā khamathā acham aram, ningphanin chi maleithurakha, society vangla kachungkha katongla maleiluimate. Inaongarābing, aja Youth Day na. Okathuinala nathum kathā ningkhamathing phāda lei kho, kathakli phāda lei kho, azak khamathāli phāda lei kho. Kha nava ngateihāng eina Varivarana somihaoda, chiwui khamathā khanganui chili ngasolaga, Varivarali khangachee kajipa chi, Varivarawui thangkhamei manglā chili ngayurlaga, aja nana okthuivāakha, namang maningla Varivarawui wungramli tekhamatei khuilāklākra kho. Ithumwui yurlila nathumna khangkālākra kho. Varivarana ithumli somiserranu.